Hey Frank, şu dayıdan ekmek çıkacak gibi, beni takip et. İşte ışıklardan geliyor. Here we go. Hay fela. Merhaba dostum, röportaj yapalım mı? FIFA mı PES mi yoksa? FIFA mı yoksa PES mi? Dostum tabii ki FIFA. PES mi kaldı? PES 2013 iyiydi ama. Kapa çeneni Thomas. Senin yüzünden bize soru sormayı bıraktın. TOG mu Tesla mı? Tabii ki tok canı cehenneme. Hey arkadaşımı gönderdim, hadi şu köşede röportaj yapalım. Pekala, gelelim bakalım. Eyalet İttifakı mı, Senato İttifakı mı? Bak dostum, ben A kuşağıyım. 28 kuşağı da gördüm. Eğer XY kuşağının birazcık aklı varsa Senato ittifakını destekler. Vietnam'ı gördüm. Pearl Harbor gazisiyim. 11 Eylül'de kulelerin 50 metre ilerisinde hot dog satıyordum.